Necesitado te encuentro, Señor. Ayúdame a ver, yo quiero saber lo que debo hacer. Muestra el camino que debo seguir. Señor, por mi bien, yo quiero vivir un día a la vez. Un día a la vez, mi Cristo, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, mi Cristo, mañana quizás no vendrá. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Tú ya viviste entre los hombres. Tú sabes, Señor, que hoy está peor, es mucho el dolor. Hay mucho egoísmo y mucha maldad. Señor, por mi bien, yo quiero vivir un día a la vez. Un día a la vez, mi Cristo, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, mi Cristo, mañana quizás no vendrá. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Wie wellen vondoag aunfangen, mie wia dise Jeschicht sea wieetvoll, waut hia wia von Jesus Christus. Un ekj well dit sajen, wie Dietsche, wie sent wua nenjerutscht, wua wie dän Nomen Jesus, something es doa enne Schaund jeworden bie ons. Un ekj well oba fuaz sajen, dän Nomen Jesus, un wan wie von Gott un von dän Voda räden, mie es daut sea wichtich, waut wie dän Ieafurcht woaren brucken. Dee woat sea missbrukt vondoag, oba wie aus Dietsche, something, sent wie wua nenjekomen, dän Nomen Jesus, daut es, waut wie nich leicht äwa de Tung kjrieen. Un daut es de Froag, wäajen waut. Un wie wellen daut, dit Thema vondoag werkjlich mol nochkjikjen un met eene Froag wada well wie stalen: Wäa es Jesus Christus? Un dan woa wie wada, wäa es Jesus Christus? Dan woa wie de Auntwuat nämen, oba von de Bibel. Un ekj doo emma väl en Klaussen met sea väl Bilda. Ekj wia en Bolivien, to Joa, wie sent dreemol en Bolivien jewast, un ekj wia doa met eenen oolen Onkel toop. Un dee fäld soo needich, disen Herrn Jesus. Dee wia aul ella un sea, sea schwoa. Un wie fuaren doa han, eene Sauz, un dan fungen wie doa aun to räden un soo. Un däm wort daut soo wichtich, wie kunnen vetalen von jana wia jestorwen, un jana, dee wia soo to Doot jekomen, un jana es soo trurich, un de Welt jeit soo väl aun. De Onkel, daut dieed nich lang no Roa, de Onkel. Dan docht ekj soo, un ekj bäd opp Stell doa soo. Ekj docht soo: Gott, hia oabeitst du. Ekj sie soo dankboa. Un daut jinkj wieda un wieda. Soo daut ekj docht soo, hia woat de Onkel dän Herrn Jesus uk bekjanen. Wiels ekj een Wuat, no daut ieeschte Mol daut Wuat von Jesus Christus säd, dee puff opp un dee wia soo doll un stunt opp un ekj must uk rut. Nu wia wie uk aul buten. Dän Nomen Jesus Christus, daut must stell sennen, dän haud wie nich to erwähnen. Daut wia aules aus trurich, oba dän Nomen Jesus nich. Un ekj well junt dit sajen, dit es sea, sea schod. Dit es jedocht de eensje Jesus, waut dän Wajch haft opjemoakt. Un ekj saj, disen sull wie vom gaunzen Hoaten bekjanen. Un daut sull ons wichtich sennen, disen Herrn Jesus aus Herr un Heilaunt en ons Hoat metdroagen. Un dän Nomen Jesus wudd wie Ehrfurcht brucken. Doaderch kjenn wie je mau auleen sennen, ons Voda en dän Himmel. Goot, wie wellen äwagonen Thema Jesus Christus. Wada, wada, daut wia Jesus Christus. Un ekj woa väl met Bilda, un dan woa wie ons ne Froag stalen: Wäa es Jesus Christus? Un wada, wada, wäa es Jesus Christus? En Matäus Kapitel 28, Varsch 18 sajcht: Un Jesus traut zu ihnen un rädde met an un säd dit: Mie es jejäft worden aule Jewault em Himmel uk opp de Ieed. Moak wie een Varsch, waut dee sajcht: Mie es jejäft aule Jewault em Himmel uk opp de Ieed. Un dis leewa Jesus, dee haft dän Himmel veloten, dee es opp de Ieed oppjekomen, om mie un die to raden. Un wohäa woaren ekj un du sikj schämen, disen Nomen Jesus Ehrfurcht to brucken, dän auntobäden un fa dän to läwen? Daut woa wie seenen, woo majchtich hee es. Hee haft dän scheenen Himmel veloten un hee kjeem hia opp de Welt nopp un daut kost am doa aum Kjriez stoawen. Hee must mie un diene Sindenschult, must hee doa aula betolen. Un ekj jleich daut sea, waut wie aus Dietsche jelieet haben. Eensje hab wie sea jelieet en dän Katechismus, en de School. Wäa haft dän aula utwendich kunt? Wow, ekj uk, dit sent de gaunz mieeschte. Un daut freit mie werkjlich, waut wie dän Katechismus werkjlich utwendich jelieet haben. Ekj well hia mol Froagen stalen un dan bloos dree Froagen hia un dan woa wie de Auntwuaten uk. Hia hab wie: Well dan Gott, daut aule Menschen sellen seelich woaren? Waut wia de Auntwuat? Jo, Gott well, daut aule Menschen jeholpen woaren un to Erkjantnis de Woarheit komen. Jo, Gott well. Un dan sent wie bie de näakjste Froag, daut sajcht: Sent aule Menschen erleest? Jo, sajcht daut. Sent aule Menschen erleest? Dan sajcht daut: Jo, Christus haft sikj jejäft, fa aule Menschen to erleesen. Moak wie hia waut. Daut sajcht, sent dan aule Menschen erleest? Jo, Christus haft sikj jejäft fa aule to erleesen. Un daut haft hee, hee es opp de Welt noppjekomen, un däm waut hee es opp de Welt noppjekomen, haft de Satan vespält. Wie haben een Nomen fa un sajen, de Satan, dee es soo stoakj. Nä, dee haft vespält opp Golgatha. Un daut sajcht, jo, Christus haft aule Menschen erleest. Daut hab wie utwendich jelieet. Es daut nich scheen? Aule Menschen sent erleest. Soo, nu woa wie de näakjste Froag. Nämen aule Menschen dise Erleesunk aun? Nä. Daut sajcht, nä, dee sent nich aule daut Evangelium jehuarsom. Oba ekj haud dit uk kunt utwendich, un vondoag dän Dach es mie de Katechismus soo väl wieet, wan ekj doa nenkjikj. Un soo bestädjen daut aus daut Wuat Gottes doa. Un wie wellen et moaken, am es aule Jewault jejäft, em Himmel uk opp Ieed. Un woo froo een poa Lied kjennen sennen, wan dee doa han, met een opnet Hoat doa han jedreit sennen un sajen: Christus es soo stoakj, nich de Teufel. Oba dit hia, Gott säajend dän Noah, Abraham un Moses, wäajen waut kjrieejen dee Väavodasch en de Bibel, dee kjrieejen soon grooten Säajen, emma wada, wada een grooten Säajen. Daut wia emma, wan see jleewen deeden. Kjikj, Gott well, daut wie jleewen doonen. Hee well daut haben, waut wie von Generation to Generation jleewen un jleewen un jleewen sellen. Un ekj well dit sajen. Wan onse Väavodasch, wan wie sajen von 500 Joa trigj, wan de Reformation wia, wan dee von dan aun sullen bat nu ons hia auntwuaden, woo dee äa Gloowen werkjlich wia aun Jesus Christus. Ekj well junt sajen, leewe Frind, wie wudden ons staunen, waut von Gloowen dan wia un woo dee Jesus de Nomen bekaunt wia un woo dee dan wort äwa de Tung jebrocht, soo ieefrich un dee wieren gleubich aun dän Harn Jesus. Väle. Un doa es, wua wie motten sennen rutjekomen, Jesus mott wie nich too väl räden. Am es je oba aule Jewault jejäft. Wan wie daut vestonen, dit es waut Gott well. Moses kjeem je mol vom Boajch Sinai rauf un hee jleewd. Un wan wie denkjen, Abraham jleewd, Moses jleewd. En 1. Mose 15, Varsch 5 saj wie, un Gott säd, go mol rut. Gott säd mol, es dit, to Abraham, go mol rut un kjikj mol de Hecht. Dan sajcht hee, kaust du de Stiernkjes talen? Dan sajcht Gott to Abraham, soo saul diene Nokomschoft sennen. Opp waut deed Gott dit sajen, de Nokomschoft? Hee deed et doaropp sajen, dee sullen gleubich sennen. Dan sajcht daut, Abraham jleewd dän Harn un daut wort am to Jerajchtichkjeit toojeräakjent. Daut es krakjt, wan wie jleewen aun disen Harn Jesus, daut deed hee ons to siene Jerajchtichkjeit tooräakjnen. Jleewen aun disen Harn Jesus. Wie wellen wieda kjikjen. Hee well daut han, von Generation to Generation well Gott han, wie sellen jleewen aun disen Harn Jesus. Ekj docht hia äwa, wan Gott sien Sän jejäft hia opp Ieed haft, soo steit. Wie aus Mennoniten, woo werkjlich, waut denkj wie äwa disen Jesus? Hee haft daut aula jedonen, sien Bloot haft jeschält, aules haft hee jedonen. Wäajen waut sent ekj un du soo bleed met disen Jesus? Ekj well dit werkjlich uk mol mea, waut wie dit hia woaren dolla bekaunt moaken von dän Harn Jesus. Wan ekj no Bolivien fluach, soo steit, un dan docht ekj äwa bie mie, waut es mien hechsta Punkt? Waut well ekj doa un soo? Doa wia sea väl Oabeit, väl doa. Un dan docht ekj äwa nu, äwa daut, waut es werkjlich? Na, daut Evangelium, daut jeit om Jesus Christus nu. Hee haft de Brigj jemoakt von de Ieed to Gott. Hee es de eensja. Na, daut saul uk gonen. Un Jesus saul bekaunt woaren, dolla un dolla. Un pries dän Harn, hee woat dolla, dolla bekaunt. Hia daut näakjste, hia es eene Froag, wäa es Jesus Christus? Jesus Christus es dee, woa wie gaunz kloa haben. En Kolossa Kapitel 1, Varsch 16 sajcht, denn durch ihn ist alles geschaffen, was im Himmel ist, uk waut opp Ieed es, daut waut wie seenen kjennen un daut waut wie nich seenen kjennen, daut sent Troon, ooda Harschoften, ooda Fürstenthüma, ooda Obrichkjeiten, daut es aules derch am un to am jeschaufen. Un hee es ver aule un daut besteit aules en am. Kjikj, daut waut wie seenen kjennen un daut waut wie nich seenen kjennen, daut es aules derch Jesus Christus jeschaufen. Hee es von Eewichkjeit to Eewichkjeit, es hee noch emma jewast. Un dit Dinkj kjenn wie foaken nich vestonen, wan wie doaraun denkjen, derch Jesus es aules jeschaufen, jo, aules es derch Jesus jeschaufen. Doa wua ekj un du hia sent, wie sent derch Jesus jeschaufen. Un hee es raufjekomen un hee haft daut vollbrocht, waut ekj un du nohäa met am toop sellen em Himmel sennen. Gott, Jesus Christus un de Heilje Jeist, dise Dreeeenichkjeit Gottes es doa. Un daut es aules derch Jesus jeschaufen un hee haft de Krauft. De Jeist Gottes, dee es hia vondoag opp Ieed, dee es en Vollmacht un de Krauft. Oba leida sent Menschen von dise Sied. Enne Städ waut dee sikj no de Krauft dreien, dreien dee sikj no de Welt von de Krauft un vondoag sent see en de Welt es de Krauft. Weet jie wua, ekj wia hia mol em Centro, daut es, dee ekj unjarecht, daut es, sent nu väle Joaren trigj. Dan es doa eene Persoon, see steit, dee wia meist met em Stoawen. Dee haud sea väl enjenomen, sea, sea jedrunken, jesopen haud hee. Dee wia meist met em Stoawen. Dee leech doa un dan jinkj ekj no am, dan fruach ekj dän, woo kaun ekj die halpen? Ooda met waut jleefst du, wurscht du jeholpen sennen? Dan säd hee, see steit, de Auntwuat, un dee kunn hee mau jrod sajen, wan ekj väl Jelt haud, dan wudd ekj jeholpen sennen. Woo denkj wie foaken soo aundasch? Kjikj mol, wan de Herr de Krauft jejäft haft, wuaha dreit Mensch sikj nich no dee Krauft? Vondoag es dit oba dise Wajch. Dee sent en de Jnodenhaunt. Gott haft siene Jnodenhaunt op un op fa soone Persoon. Weet jie, waut ekj well? Daut es väl dit. Depression läwen dee vondoag soo sea, sea deep. Weet jie, waut hia veleicht em Korridor aungonen deit? Dit es de Joa, veleicht aul Aunfangsjoa. Dan hia ekj dit. Enne Städ waut see sikj no de Krauft dreien, dan sent dee soo sea depressiv un soo sea deep en de Depression aunjekomen, waut soogoa eene Farmacia bie 40.000 Peso de Moonat Nervenpellen vekjeepen deit. Dee dreien sikj leewa no aundre Sied aus werkjlich no de Krauft. Von doa wudd wie sajen, dee läwen soo aus wan dee en de Depression sent un dee kjrieen Homasch un Homasch opp dän Kopp. Un mea Menschen sajen, ekj well aul sest nuscht aus dit. Un ekj well dit sajen, hia mott wie waut met doonen. De jinjre Generation, waut doa nu oppstonen deit, woo see sajen, de schmocke Jugend, de schmocke Kjinja, waut doa sent, woo see sajen opp eemol, mien Läwen moakt nich mea Senn. Doa es waut doahinja. Doa es waut doahinja. Ekj denkj, wie sellen soone Leew to disen Harn Jesus haben, waut soone Dinja nich wudden passieren, waut see sajen, mie jankat goanich mea to läwen. Un jie wudden junt staunen, woo väl Menschen von doa sajen, mien Läwen es kjeen Senn mea. Nä, daut es too schod. Well wie daut nich soo, well wie de Kjinja met Jesus bekaunt moaken un sajen, en de Jnodenhaunt, doa wie ons no Hecht dreien. Daut näakjste, wie wellen froagen, wäa es Jesus Christus? Hee es de eewja Gott. Hee es von Eewichkjeit emma häa jewast. En Johanes 8,57 sajcht, dan säden de Juden to am, du best noch nich 50 Joa oolt un du hast Abraham jeseenen? Wie räden jrods von Abraham, waut dee jleewen deeden. Hia wieren de Juden, dee streeden jäajen dän. Jesus säd to an, woa, woa, ekj saj junt, ea Abraham wia, bän ekj, daut es Jesus. De gaunze Schepfunk, wan wie von de Wolkjen seenen, daut Mäa, de Ieed, waut emma waut wie seenen, de Fesch, de Tieren em Mäa un aul daut. Jesus wia doa met bie, wiels de Voda dit aula moaken deed. Dee wia doa met bie. Hee weet daut aula von Aunfank aun, de Welt, woo de Menschen en drinjende Noot bedürftig wieren, waut hee sull raufkomen, dise Sindenschult hia betolen fa dän Voda. Daut wia gaunz jeplont. Hee es von Eewichkjeit emma häa jewast. Un väle, dee seenen daut soo steit, un dee sent dan doa noch met een toojeschlotnet Hoat. Wie wellen wieda gonen en dit. Wäa es Jesus Christus? De Menschensän. Hee es de Menschensän un hee es de Deena. Hee es aus een Deena jekomen. Daut sajcht en Markus 10,44 dan uk, de Menschensoon, dee es nich jekomen, daut hee sikj deenen lat, sonda daut hee deenen deit un jeft sien Läwen to betolen fa väle. Un wan wie dit opp Plautdietsch läsen, Kolossa Kapitel 2, 14, daut sajcht, hee haft onsen Schuldbreef aun daut Kjriez aunjenoagelt. Doatoo es hee jekomen. Hee es jekomen toom deenen un toom betolen fa väle. De Schuldbreef, waut hab wie em Katechismus jeläst, daut es fa aule Menschen betolt. Daut wia am sea wichtich. Un waut am wichtich wia, wan hee sajcht, een Deena. Waut seenen wie hia? Hia seenen wie een Hoad. Nu woa wie ons mol een bät nenloten, aus hee es jekomen aus een Deena, uk aus een Hoad. Hia seenen wie een Hoad, dee haft hia een Schop, waut dee langen well. Moakj, wie sent wada emma en de Bibel, wada beteekjent aus Schop. Siene Kjinja, soo aus wie Menschen sent beteekjent aus Schop un hee es de Hoad. Waut seenen wie hia? Waut seenen wie doa? Daut Schop, daut langt aulemol un de Hoad, dee deit aules hanjäwen, waut hee kaun. Hee well daut Schop langen. Dit es Jesus sien Wellen von dee. De oajchste Sinda, waut jäwen deit hia opp Ieed, doa langt hee no, dee well dän uk nämen. Hee well dän uk vejäwen. Hee well aulen halpen. Oba woo väl Menschen dreien hia wajch, see dit wudden dreien un faulen en de Eewichkjeit nenn, un dee faulen rauf un dee gonen en aule Eewichkjeit wajch von disen Jesus. Hee es jekomen to deenen un to betolen fa de Sinden. Wäa es Jesus Christus? De eensje Rada. Daut seenen wie en de Bibel, hee es de eensje Rada. En Aposteljeschicht 4, Varsch 12 sajcht, un es en kjeenen aundren Heil, es uk en kjeen Nomen unja dän Himmel de Menschen jejäft, doaraun wie sellen jerat woaren. Doa es kjeen aundra Nomen aus Jesus Christus. Wan ekj nu froag, dan wäa es dee? Dan mott wie froagen, werkjlich, wäa es Jesus Christus? Em Jebäd. Un waut wie seenen, waut wie woaren fa Auntwuaten kjrieen. Hee es aules. Wan hee kaun daut Zentrum sennen. Hee es aules. Hia seenen wie een Hoad, wua wie dit Bilt mol seenen. En Johanes Kapitel 10, Varsch 12 sajcht, hee es de gooda Hoad, un de gooda Hoad lat sien Läwen fa siene Schop. Daut sajcht hee, sajcht Jesus. Hee es de gooda Hoad un de gooda Hoad lat sien Läwen fa de Schop. Wie seenen hia, dis Hoad, waut hia stonen deit. Waut deit hee? Dit Schopje doa, wie seenen, daut es een weiset Schopje, nich? Wie wudden sajen, Maun, dit Schopje saul doa nich wajchrannen, daut saul doa bliewen. Wan doa sent de Welf, daut sajcht, ekj hab jesajcht, de Fient, Dee es doa reed. Wan dit Schopkje hia wudd wajchrannen, woo lang wudd daut dieren, waut dee wull de gaunz wudden veräten haben? Daut wudd bloos gaunz kjlien Stootje dieren, nich? Nu well ekj dit sajen. Ne Ehe met ne Famielje, wuarom kaun dis Jesus nich daut Zentrum sennen? Waut jelinjt dän Teufel vondoag, de Ehe soo kaputt to rieten? Daut es oba soo väl. Nä, daut schauft nich. Wie wellen daut nich soo stonen. Wan wie disen Jesus gaunz no sent, hee, wie woaren daut lota seenen, wäa am nofoljen deit, dee woat nich en Finsternis waundlen. Kjikj mol, wan wie daut kloa haben, aus Maun un Fru met Kjinja toop, wie woaren soo dit, soo dicht bie sennen, bie dän Hoar, ekj meen nu bie Jesus, dit deit ons wada, wada vejlikjen de Bibel, aus wie sent siene Schop un hee es de Hoar. Wan wie dan dicht bie dän Harn Jesus eent es dit vebungen sent, dan kjenn wie opp eemol sien Wellen vestonen un woo safe sent ekj un du doa. Un ekj well die froagen, Frues, Mana, well ekj eefach froagen. Es jun Wunsch daut nich uk vom gaunzen Hoaten, waut june Kjinja kjennen safe sennen? Wan dise Generation, wua wie nu bennen sent, wua de Har nu soo sea schaufen deit, wan wie nu dit woaren, dicht bie disen Hoar enj vebungen doa bliewen, woo woaren onse Kjinja sajen, en Jesus, doa es Sieg, daut kaun ekj seenen von Mama un Papa, doa es een groota Sieg, doa well wie uk. Wie wellen, wan wie ons befrieen doonen, daut well wie kloa haben, wie wellen met disen Jesus uk soo vebungen sennen, wiels doa sent wie safe. Doa sent wie safe. Ekj räd hia nu nich von Jan un Jan un Jan Jemeent. Ekj räd nu von Jesus, de Aulahechste, waut hee es. Wan wie doa woaren, dise Wajch, enj vebungen sennen met am, dan woa wie mol kjikjen, onse Kjinja, dee woaren en ons seenen, en Jesus es doa werkjlich Fräd un Läwen bie. Mie freit daut soo sea, waut vondoag dän Dach daut Evangelium en de Welt soo oppdeit. Sent soo väl Menschen sajen, ekj wia soo kaputt. Ekj weet nich, wäa haft mien Bilt mol jeseenen, wua ekj bowen sie, 10 Joa trigj. Wan ekj daut sull hia nodachen, daut wudd jie nich jleewen, 10 Joa trigj, wua ekj wia. Hia bennen un hia soo velenjd em Korridor. Ekj weet soo gaunz, hia es kjeena, waut soo läach es jewast aus ekj. De Dokta, dee haud mie jestampelt, wiels ekj soo kjlien wia, ekj wia gaunz kjlien, ekj wia sea krank. Wäa waut daut, dee jleewden, ekj wudd bloos stoawen, dan haud de Dokta mie jestampelt, du best en Trubbel met diene Nerven, du woascht Läwenstiet motten de Nervenpellen brucken. Un dan hab ekj dee jebrukt, bat 36 Joa, vondoag sie ekj 47, oba bat 36 Joa. Un wan ekj disen Jesus kunn opp eemol kjanen lieren, doa deeden mie de fief Laustasch, ekj haud fief sea schwoare Laustasch, deeden dee mie wajch. Ekj weet vondoag dän Dach nich, woo miene Fru daut jestant haft. Daut es derch Jesus Christus, daut es nich Jnod. Oba waut ekj well sajen, waut de Herr Jesus, wiels ekj mie kunn am äwajäwen, vom gaunzen Hoaten, hia sennen eksistiert, woo dee mie, mien Läwen veendren deed. Ekj kaun daut met kjeen Mul vetalen. Daut well ekj junt sajen. Un soone groote Frieheit. Ekj hab daut soo beläft, wiels dee mie wajchnämen deed, aule Laustasch un waut hee mie daut Läwen jeef. Ekj pauss opp, ekj schleep nich. Ekj well bloos nich mol schlopen. Ekj well opp sennen. Ekj haud soone Frieheit to disen Jesus, woo wundaboa hee aun mie schaufen deed. Ekj weet daut nohäa, noch een Stoot lota, wiels de Jemeent ons wull wälen aus Prädja, dan wort ekj eemol äwarauscht. Ekj wia too schlajcht jewast, wort et sea, sea schwoa. Oba wiels ekj wada säd jo to dän Herrn Jesus, dan wort ekj soo jlekjlich un jlekjlich. Wie kjennen vondoag aus Prädja en de Jemeent methalpen, doa sent wie sea, sea dankboa fäa. Wan daut nich wia fa disen Jesus, ekj wudd sajen, doa wudd nich waut passieet sennen. Dee haft aule Jewault un aule Macht. Doa sie ekj dankboa fäa, waut hee miene Sindenschult doa betolt haft. Un, oba ekj sie uk dankboa, waut hee diene uk haft. Doa sie ekj uk dankboa. Wäajen diene haft hee uk betolt. Daut es betolt. Ekj weet bloos nich, woo du, aus du aul best jewast un hast daut kloa jemoakt. Wan du nich, dan well ekj die sajen, de Teufel es reed. Nä, wie brucken nich mea sajen, de Teufel es too stoakj. Daut stemt goanich. Jesus haft aule Jewault jekjräajen em Himmel uk opp Ieed. Well wie uk soo, wan wie vejlikjt sent, well wie uk soo wiet sent aus dit Schopkje doa. Well wie soo enj vebungen sent met disen Herrn Jesus, ekj un du kjennen. Wiels du hast werkjlich Läwen un scheen gonen. Wan dan ons noch mol woat jesajcht, du best gaunz vebiestat, oba Jesus sajcht, du best goot. Wan du dan noch väl mol hunsche Vesieekjunk aun mie un die naunkomen, dan vetal wie Jesus daut, wan ons daut gonen deit. Un dan kjenn ekj un du wieda. Daut näakjste, wäa es Jesus Christus? Un daut sajcht, hee es de Heilung der Welt. En 1. Johanes 4,14 sajcht, un wie haben daut jeseenen un Zeugen. Wäa wia daut? Daut wieren Jesus siene Jinja. Dee säden, wie haben daut jeseenen un wie Zeugen von disen Jesus. Waut Zeugen see? Daut de Voda dän Harn Jesus jeschekjt haft aus Heilaunt. Aus Heilaunt. Hee es de Heila. Wan ieescht eene Ehe, ooda woo emma daut es, uk de Kjinja ieescht mol soo kaputt jemoakt haben, dee soo väl haben must lieden. Weet jie, daut Hoat, disen Harn Jesus aunbefälen, hee es uk de Heila doa. Un am jeit daut scheen. Am jeit daut scheen, siene Kjinja uk de Heilunk to jäwen. Un doa wie dit nich vepaussen, waut wie woaren sajen, woo woat dit daut meist ooda gaunz? Nä, dit deit daut gaunz, hee well daut gaunz doonen. Un daut sajcht en Johanes 8,32, un wan wie de Woarheit woaren erkjanen, de Woarheit woat ons frie moaken. Un dan Varsch 36 sajcht daut, un wan de Sän ons frie moakt, hee deit ons rajcht frie moaken. Daut es väl wieet, nich? Hee deit ons rajcht frie moaken. Daut kaun sennen, waut von Hoat daut emma es vewunt jeworden, ooda uk toojeschloten es. Hee haft de Macht. Ekj läs daut emma von de Jeschicht, waut en Markus sajcht, von de Gadareena. Wäa wia doa nich met Kjäden vebungen un vebungen? Wan Jesus dän nich bejäajent, dan spretzt aules. Saut hee doa boolt gaunz venenftich ver Jesus un horcht Jesus too. Daut es Jesus siene Krauft. Un waut hia soo wia, besonda woo de Juden to Jesus jinjen aun wieren, weet jie waut daut wia? Daut wia sea menschenferchtich. See wullen disen Gott, wiels Jesus dit ieescht jesajcht haud, waut hee de Woarheit es un de Woarheit frie moaken deed, dan wieren de Juden reed met Steena un wullen see Jesus doot moaken. Daut deit uk fa Menschenforcht. En Jeremia 17, Varsch 5 un 6 un 7 läsen wie daut sea kloa. Uk aule Menschenforcht, wäa Jesus haft, kaun äwawunnen woaren. Wäa es Jesus Christus? Sien Nomen es Herr. Un wan wie denkjen, wan ons sien Nomen es Herr, dan mott wie dit vestonen. Herr äwa aules. Hee es Herr äwa aules. Un daut sull Gottes Kjinja eene sea groote Freid sennen. Wan hee Herr äwa aules es, un daut es Herr äwa mie, un Herr äwa miene Famielje, uk Herr äwa de gaunze Welt, un hee es de Herr äwa dän Satan. De Satan haft vespält. Wie sellen sea, sea huach froo sennen, waut passieet dan. Wan wie dit läsen, dan de Prädicht von, waut Petrus to Kornelius deed, mie es et sea interessaunt, waut Petrus wichtich wia. Petrus wäajt sikj ieescht no Stoot, wiels hee dit Bilt, daut schlacht daut un aut daut. Un Petrus deed sikj no Stoot wäaren. Un opp eemol wort Petrus doa kloa. Kjikj, Jesus es nich bloos fa de Juden jekomen, daut es uk fa de Heiden. Un dan, wiels Petrus doa ieescht no Kornelius jinkj, doa han, dan wia am dit wichtich. Hee sull daut Evangelium no de Heiden, un dan Aposteljeschicht 10, Varsch 36 sajcht: "Jie weeten woll von de Prädicht, dee Gott de Kjinja Israel jeschekjt haft, un daut hee haft dän Fräd vekjindicht loten derch Jesus Christus." Un dit Enj wia am sea wichtich to prädjen. Welkja es een Herr äwa aules. Hee es de Herr äwa aules. Daut es emma eene Froag fa mie un die. Erkjan ekj un du disen Jesus, aus hee Herr äwa mie uk es? Jo, nich? Hee es de Herr. Un wan wie loten dän Herr sennen en ons Hoat, waut woat hee doa doonen? Daut es een Stonen, waut hee vondoag deit. Ekj hab daut soo jeseenen, ekj beläw daut mea, mea mol, wan een poa Lied soo sea, sea dise Wajch es. Weet jie, ekj meen, sea dise Wajch es. Nu dee sajen opp eemol, dee kaun nu Herr äwa mien Läwen sennen. Weet jie, mie wia daut interessaunt, waut ekj bejäajent hab. Eldre Lied, waut doa dan opp eemol wiet aufgonen, nu meen ekj von eldre Lied, un daut well bloos nich. Un nu dee disen Herrn Jesus opp eemol kjanen jelieet haben, weet jie, dan sitt eena doa opp eemol, es dit dicht bie, haben sikj aun de Haunt jefieet, un dan gonen see, es dit fa een Wort, un dan haben see opp eemol een Deel to vetalen. Dan haben see eene opne Kommunikation, dan vetalen dee, vetalen dee, vetalen dee. Wan de Herr Jesus en een Läwen es nenjekomen, waut hee kaun de Herr sennen, dan opp eemol passieren de Dinja, oolt, junk, waut emma. Hee jleicht bie Junge de Herr to sennen un hee jleicht uk bie de Elre uk de Herr to sennen. Latst du daut? Hia es nuscht to vespälen, daut es bloos een Deel to jewennen. Mucht Gott väl Jnod schenkjen, nich? Jo, väl Jnod schenkjen. Wan hee kaun de Herr sennen äwa aules, waut es een Herr äwa aules, woa wie dän loten Herr sennen äwa ons. Un dan woa wie seenen, waut doa noch aules woat kjennen wieda passieren. Wäa es Jesus Christus? De Nomen Jesus, daut bediet, Gott rät. Hia hab wie een sea, sea feina Varsch. En Matäus 1, 21. Hia kjeem de Enjel hia rauf vom Himmel, de Enjel Gabriel kjeem hia rauf, hia no Maria kjeem dee un deed waut vekjindjen. Un doa wia dan eene sea groote Freid. Un daut wia soo dit. Und sie wird einen Sohn gebären, und den Namen sollst du Jesus heißen, denn hee woat sien Volkj seelich moaken von de Sinden. Waut moakj wie hia? Kjikj mol, dit saul Nomen Jesus heeten, dan hee woat sien Volkj seelich moaken von de Sinden. Dit kjeem aul, wiels Jesus noch nich jebuaren wia. Wiels de Enjel Gabriel kjeem rauf un säd Maria daut: Kjikj mol, du woascht een Sän jebuaren, un daut saul Jesus heeten. Un daut sajcht, un hee woat sien Volkj seelich moaken. Ekj denkj, wan dee Profeeten, waut doa von de Bibel häa soo väl Profeeten, Jesaja un väl mea Profeeten, waut doa wieren, dee han soo jieren wullt weeten, waut woat dit passieren, woo woat dis Erleesa komen? Un ekj un du kjennen daut vondoag soo kloa seenen un hieren, dis Erleesa. Un met aule Macht un Krauft haft, woo sellen ekj un du nich freidich aundre daut uk metdeelen? Dis Jesus. Wie sent goanich mea stell von dän Jesus. Wie räden von dän Jesus, wäajen ons es dee waut wieet jeworden. Ons es dee soo väl wieet jeworden, wäajen hee haft onsen Nomen em Himmel jeschräwen. Wan hee sajcht, hee woat sien Volkj seelich moaken, weetst du, waut daut haft? Daut mott dise Brigj von hia soo äwa doa han moaken, daut kost am sien Läwen. Ekj well dit sajen, un dit es waut doa es. Hee haft enne Wäakj sien Läwen must jäwen. Fa die, daut haft hee. Uk fa mie, uk fa ons aula, fa de gaunze Welt. Wan hee daut enne Wäakj haft, waut licht aun mie un die? Wuarom wudden ekj un du dit nich mea räakjnen un mea von däm vetalen? Ekj weet, du deist, oba kjikj mol, waut woa wie soo stell sennen von disen Jesus? Wan hee daut haft doa äwa betolt, waut daut haft äwa jerät, waut ekj un du nich brucken, un dit nenkomen, un de Hal nenkomen, dan sell wie oba sea dankboa sennen. En Johanes Kapitel 14, Varsch 6 sajcht et: "Ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben." Hee es de Wajch un de Woarheit un daut Läwen. Daut es Jesus. Wan ekj un du eene Froag haben, wäa Jesus es, hee es de Wajch un de Woarheit un daut Läwen. Hee haft hia vejäft. Wie seenen hia gonen Menschen äwa un dee nämen de Vejäwunk aun. Oba weetst du, waut wie hia em vestoakjnen Bosch, wua wie hia uk, waut hia uk es? Doa es een Satan, wan dee Menschen kaun trigjhoolen, met een Twiewel daut Hoat aun dise Sied hoolen. Krakjt soo väl Menschen, dee sent emma aun dise Sied, dee sent opp Kjnees un bäden un bäden un bäden: "Herr Jesus, vejeff mie, vejeff mie, vejeff mie." Ekj hab ieescht emma soo jebät: "Vejeff mie, vejeff mie, vejeff mie." Opp eemol must ekj oba, ekj must met eene rajchte Reue un Buße, dan must ekj daut uk noch aunnämen. Wäajen Johanes Kapitel 1, Varsch 12 sajcht: "Wie viele ihn aber aufnahmen, denen gab er Macht, Gottes Kinder zu werden, die an seinen Namen glauben." Daut mott oppjenomen. Dise Persoon bät hia, bät hia, bät hia. Dise Persoon mott daut aunnämen, waut doa betolt es. Wan kjikj mol, daut sajcht, hee woat sien Volkj seelich moaken. Daut es dis Herr Jesus auleen. Wan wie ons nich loten trigjhoolen met een vetwieweltet Hoat trigjhoolen. Wan wie nich. Nä, daut es aula passieet met dän Herrn Jesus, daut es aula, aula vollendet. Hee sajcht, daut es, es vollbrocht. Am es jejäft aule Jewault, em Himmel uk opp Ieed, hee haft sien Bloot vegoten, aules haft hee. Oba dit hia äwagonen, daut es een frieweljet. Wäa es Jesus Christus? Jesus Christus sajcht en Matäus Kapitel 11: "Komt aula no mie, dee jie meeselich un beloden sent. Ekj well junt erquicken. Nämt auf junt mien Joch un lieet von mie, dan hee es saunftmootich un von Hoaten deemootich. Komt aula no mie. Weet jie, hee kaun dise Hoaten erquicken. Dise Hoaten, wan dise Persoon kloa es, dee nemt dit hia soo aun, dee kaun dit Hoat erquicken. Hee es fähich erquicken un hee es auleen fähich, de Ru to jäwen. Mie denkjt daut noch sea goot von ieescht emol, woo ekj sie emol schlopen jegonen un ekj haud kjeene Ru. Kjeene Ru. Jie hauden mie ieescht emol sullt seenen. Wan ekj mie wull dan oppem Stool dolsaten, ekj jinkj mie doa bowen dolsaten, oba ekj stunt wada opp, dan sad ekj mie doa dol. Un wan ekj doa, dan sad ekj mie doa dol. Ekj haud kjeene Ru. Dach un Nacht nich. Wan ekj äwameed wia, dan schleep ekj eens en. Oba uk soo em Bad, ekj haud nich ne Ru. Von dan waut de Herr Jesus mie daut jejäft haud, wan hee, un hee dän dan soo kunn aunbäden un danken to Nacht soo. Un wan hee sikj dan dollajcht un schlapt, daut es doa, doa feelt sikj dan opp eemol werkjlich soo, eena es aus een Kjint fa dän Herrn Jesus doa, waut dee een to Ru brinjt. Daut es aunjenäm. Daut es werkjlich aunjenäm. Waut eena doa nich brukt, soon belodnet Hoat met Sinden un soo väl Sinden un Sinden haben, daut eena doa kaun opp eemol soo weeten, dit es wajchjedonen. Dit es scheen. Dit es werkjlich sea, sea scheen. Dit Hoat mott hia derch dit Gloowen, em Gloowen aunnämen. Un hia es daut opp eemol, wua een poa Lied sikj kjennen vestonen. Oba daut schwierje Sied es von doa, wan eena daut aunnämen deit un de aundre nich. De Bibel sajcht, doot nich met een onjleewjet Joch toopspannen. Wie weeten daut oba noch, woo David en Psalm 32, hee sajcht daut doa, hee es soo drieech en sikj, aus wan daut de Somma drieech es, wua kjeen Wota es. Un Dach un Nacht es dän Herrn siene Haunt opp am. Wan hee sikj de Sinden dan opp eemol openboaren deit un bekjant daut, dan kjricht hee opp eemol de Erquickung uk de Ru en sien Hoat. Dan es hee oba soo dankboa doafäa. Un dit es von doa bloos fähich Jesus Christus. Woo scheen, wan een poa Lied sent met een opnet Hoat, un see een poa Hoaten, dee bläjen soo. Daut fält von doa. Jleew jie nich uk, daut fält von doa mea, mea Lied, waut doa wudden sajen, ekj well dit en mien Hoat haben, waut doa mea, mea Dach em Läwen nenkomen deit. Daut fält sea needich von doa, uk aun mea un von doa. Wäa es Jesus Christus? En Matäus Kapitel 28, Varsch 20 sajcht: "Ich bin bei euch alle Tage bat aun daut Weltenj." Un dit sent Troost, wua een poa Lied, kjikj, see kjennen werkjlich opp dit dol sajen: Jesus es bie ons bat de Weltenj, bat wie hia nich mea woaren sennen. Wan du opp eemol dan vestaut woascht von de Metmenschen, von diene Jeschwista, ooda irjentwaut, behoolt dän Troost, Jesus es met die. Daut es een sea deepa un sea, sea scheena Troost fa ons. Wan een poa Hoaten, nu woa wie sajen, een poa Lied. Een poa Lied, äare Hoaten, dee sent op, dee sent bejeistat voll Leew. Voll Leew von dän Herrn Jesus. Weet jie, waut de Herr Jesus uk deit? Dee haft de Hoaten soo opp, wan en 1. Korinta 3, Varsch 11 sajcht, een aundren Grunt kaun nich jelajcht woaren, aus dee jelajcht es, daut es Jesus Christus. Weet jie, wan dee dan soo voll sent no Jesus Christus, dan opp eemol kjennen dee soo bewoat bliewen von aul daut sindhauftje Läwen, waut hia en de Welt aungonen deit. Ekj staun mie, wan de Menschen opp eemol een Zeichnis jäwen, un waut dee sajen, es dit: Ekj wia soo deep en dit schwiensche Phone, ooda de Bilda, waut dee selwa dan aundreien doonen. Ekj wia soo deep benn. Oba nu, waut ekj dän Herrn Jesus Christus leef hab, nu halpt hee mie, waut ekj kaun jäajen dit stonen. Ekj bruck nu nich emma wada fa Sinden un Wellen von enne Welt. Nu es mie dis Jesus soo väl wieet jeworden. Un nu kaun ekj, en dee Städ, wua ekj woa doa Sinden un Wellen, dan woa ekj dän Tiet leewa nämen, dan kaun ekj met mien Partner, met de Famielje toop rom Desch gaunz sest waut haben. Kaun mie noch mol von de Bibel vetalen, kaun noch mol Jebädsjemeenschoft haben. Ekj kaun noch mol spälen met de Famielje, met een Game, eent waut. Nu es daut opp eemol soo wichtich jeworden. Woo kjrie ekj miene Famielje dichta, dichta aun een vebungen? Waut Christus kaun daut Zentrum en de Medd sennen. Daut es scheen. Ekj wensch Gott jeft väl Jnod hia bie ons Dietsche, uk soo en de gaunze Welt, waut dis Nomen woat bekaunt woaren. Un ekj well die bloos äwa froagen, aus du nich jrod de Jan jewast best, waut wie disen Nomen wellen hecha häwen. Wan wie dän huach häwen, wie woaren dän kjeenmol groot jenuach häwen kjennen, wiels dee haft soon sea Grootet jedonen. Ekj sie hechst froo äwa daut. Ekj sie soo dankboa, waut dee aun mien Läwen jedonen haft. Oba soo väl Menschen sajen, dit es waut ekj well. Un ekj hia Zeichnis. Ekj hab disen Jesus leef jewonnen. Un onse Ehe es toopjekomen. Wäajen waut? Wäajen Jesus. Oh, mucht Gott väl Jnod schenkjen, oba väl Jnod schenkjen. Wieda woat doa mea, mea to dit Licht woaren komen. Wäa es Jesus Christus? Weetst du, dee deit soon Stekj, dee deit Lied toopbrinjen, waut de Hoaten kjennen soo enj vebungen sennen, un hee es soo, waut daut emma de Kuffel kaun voll sennen. De Kuffel voll läwendjet Wota, waut doa äwaraun deit. Hee es fähich, dit to doonen. Daut es in Johanes Kapitel 7, 38 sajcht: Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, von dän Läwen woaren Streeme des läwendjen Wassers fließen. Un daut woat uk en Ehe passieren, daut dan opp eemol rant daut soo äwa. Kjikj, eena un de aundre sien Partner sitt toop. Un daut es soo leef, dän mol to seenen. Ieescht emol wia daut soo, nu es daut opp eemol soo. Weetst du waut? Wan Jesus doatweschen es, dee deit de Uagen soo veendren, waut sajcht, dis Partner, dän haft Gott mie jeschonken, un disen Partner, dän woa ekj uk goot doonen. Wiels Jesus haft mie soo jeleeft un ekj woa uk opp sennen. Un dan es daut gaunz sest waut. Un dan kjikjen dee opp eemol, es dit em Licht nenn, dan bleejen dee äare Hoatjes, es dit. Hee es fähich. Oba weetst du, waut dee soo noch moaken? Dee gonen väl, sea hunsche Vesieekjunk uk jäajen aun. Oba kjikj mol, wan Jesus kaun Numma eent doa sennen, waut es wajch? Jesus sajcht, mie han dee sea, sea schlajcht jerät, dee woaren junt uk. Wäa emma woat Nofolja Jesus sennen, dee woat uk daut kjrieen. Oba daut es okay, daut es okay. Wan ons Nomen, wan wie mol met Jesus vebungen sent, dan woa wie sea, sea dankboa sennen äwa daut. Weetst du, dit es hee uk. Dit es nich soo scheen, wan ekj dit hia saj, oba dit es hee uk. Wan eena die froacht, wäa es Jesus Christus, hee es krakjt dit uk. Wan 2. Petrus, Kapitel 3, Varsch 10 sajcht, soo aus een Deef en de Nacht woat hee komen, un de Himmel, dee woat veschmelten, uk de Ieed, un daut woat met een grooten Krach un aula aum Wajch gonen, un daut woat, de Welt woat toopjerauft woaren, un doa woat nich eene Städ mea jefungen woaren. Weetst du, vondoag see wie groote Vulkanes em Boajch rutkomen, soo es daut. De Menschen moaken sikj sea groot opp. Oba wan Jesus ieescht woat komen, daut woat dan bloos sennen, waut aul dee, waut sikj hia loten rutraden, waut opp disen Wajch sent, de Vejäwunk aunjenomen haben, dee sent en sechren Plauz. Dee woaren en een sechren Plauz sennen. Un dee woaren nich brucken met dise Welt, soo aus dit wajchgonen, dee Hoaten. Dee woaren kjennen hia bowen sennen un dee woaren sikj von Eewichkjeit to Eewichkjeit emma freien. Dit es de Herr Jesus sajcht, daut hee woat komen un dit woat uk passieren. Wie weeten nich wanea. Dit es nich soo scheen. Oba kjikj mol, woo scheen, wan ekj un du met de Famielje opp disen Wajch sent. Waut kaun ons woaren? Waut kaun ons woaren? Nuscht. Nuscht. Bloos een Jubel, Freien kaun ons sennen. Hee woat komen, hee woat komen. Bloos daut Dinkj, daut es, wua woat hee ons trafen? Hia en de Welt bloos noch? Ooda woat hee ons aul seenen, derch dit gonen, derch dise Puat, wua Jesus selwa es, opp disen Wajch, wua onse Hoaten op woaren sennen? Dit es eene perseenliche Froag. Wäa es Jesus Christus? Daut sajcht daut, un woaren seenen komen des Menschen Soon en de Wolkjen, em Himmel, met groote Krauft un Harlichkjeit. Wan wie daut hia uk läsen, 1. Tessalonicha 4, Varsch 16 un 17, doa kjenn wie daut gaunz kloa seenen. Hee woat komen, oba ekj denkj, du kjikjst foaken uk en dise Tiet nu nenn, wua wie nu sent. Waut denkjst du, es daut noch wiet auf? Ooda wurscht du opp eemol krakjt dit denkjen? Ekj jleew, daut schient aul. Jesus es gaunz ver de Däa. Wie weeten nich wanea. Mie wia daut sea wichtich, de Schulunk, waut ekj neem, de fa mearere Doag, äwa de Openboarunk un äwa Jesus sien Wadakomen un aul daut. Ekj docht doaräwa no, mol mearere Doag bloos en daut nenjäwen. Un toolatst, waut de Schulunk kjeem, dee säd, wie läwen bloos krakjt en dise Tiet, waut Jesus woat komen. Wua hee säd, ekj weet nich wanea. Un daut freit mie, waut hee daut säd. Ekj weet daut uk nich. Oba ekj jleew, ekj un du kjikjen vondoag foaken en de Welt nenn. Es Jesus nich ver de Däa aul doahan kjemt, waut hee well komen? De Tiet, wua wie bennen läwen, daut es nich too goot, nich? Oba ekj saj, Gottes Kjinja brucken sikj nich ferchten fa dit. Dee kjennen gaunz jeloten sennen. Wan eena die froacht, wäa es Jesus Christus, dis Herr Jesus woat uk wada komen. Oba ekj hab hia nu eene Froag, wan du woascht vom Doot oppstonen, eefach vom Doot oppstonen, wua woat et hangonen? Eent ooda daut aundre? Dit finj ekj bloos en daut Wuat Gottes. Bloos twee Wäaj. Un daut ha wie Dietsche sea, sea kloa jelieet. Daut jeft een Himmel, un daut jeft eene Hal, un daut jeft een groota Gott, un sea majchtich es dee. Mie freit daut, dee Sied, wua wie Dietsche daut haben begräpen, daut jeft een groota Gott, un daut jeft bloos twee Wäaj. Daut weeten de mieeschte Dietsche. Un wan eena dan wudd froagen, wua west han, dan wudden aula sajen, ekj well em Himmel. Oba dee stalen met soo väl goode Woakjen aun. Dee wellen met goode Woakjen doa sennen aun to komen. De goode Woakjen sent sea scheen, wan Mensch bekjieet es, oba met de goode Woakjen kjemt maun nich em Himmel nenn. Hia es bloos eene Froag, hee woat komen, to wua woa wie dan sennen? Wäa es Jesus Christus? En Johanes Kapitel 8, Varsch 12 sajcht, dan räd Jesus noch mol met an un säd: Hee es daut Licht der Welt, wäa am nofoljen woat, dee woat nich waundlen en Finsternis. Es dit nich scheen? Hee es daut Licht, un wäa am woat nofoljen, dee woat nich en Finsternis läwen. Daut bediet soo väl, ekj un du woaren nich en sindhauftjet Läwen läwen. Es daut nich scheen? Em Licht waundlen. Wie woaren bewoat bliewen, wie woaren beschitzt bliewen. Kjikj mol, waut see wie doa? De Tienen, dee sent soo dol jebroaken, nich? Nu well ekj die dit sajen, wan die sikj daut soo feelt, diene Tienen sent en Heim sea dol jebroaken, veleicht aul väl, väl Dinja passieet. Jesus beet sikj aun met jieda Poa Lied en Famielje toop, beet hee sikj aun. Kaun ekj junt halpen, dise Tienen wada opprechten? Ekj meen, soo em Heim. Em Heim, wan doa väl dol jebroaken es, kaput jebroaken es. Hee beet sikj aun, du kaust met am toop, oba daut wichtje Poat es, wan Poa Lied em Licht sent aunjedreit, dan kjennen see met am toop wada de Tienen oppbuen. Daut well hee uk jieren doonen. Wie haben von aule Sieden, wie haben een kjlien bät jekjikjt von Jesus, oba von aule Sieden weet wie, daut es jenuach Jesus, wiels wie nich noch mea velangen. Doa mott noch eent eene hechre Autoritäet, eene hechre Krauft sennen. Nä. Jesus es eent un hee es aules. Hast du Jemeenschoft met disen Herrn Jesus? Hia es eene Froag fa die. Best du soo dit em Licht nenjedreit, waut hee daut met die toop kaun aula verechten? Ekj wensch die dän Säajen Gottes opp dit. Wie haben een kjlien bät nenjekjikjt un hia wudd wie väl mea rutnämen kjennen. De Tiet es om un ekj frei mie, waut du uk de Entscheidunk hast. Daut woa wie doonen. Met Jesus go wie toop. Daut es kjeen Vespälen, bloos Jewenn, oba doa kaun väl Vesieekjunk un väl jäajen aunkomen, oba Jesus sajcht: "Ekj sie bie junt." Kjeena woat vespälen met Jesus Christus toop. Dan denkj wie veleicht aun Stefanus. Hee wia soo bejeistat un soo voll, waut hee gonen deed. Hee must sien Fleesch hia meist aufjäwen, oba hee wia doa wajch no Hus. Ooda wia wiet jewonnen. Waut jleew jie? Haft hee jewonnen ooda haft hee vespält? Stefanus. Bloos jewonnen, nich? Es no Hus jegonen. Un daut wensch ekj die un ekj wensch mie daut krakjt soo goot, daut wie disen Herrn Jesus woaren mea leef jewennen.